في رحب علام الغيوب جئنا هنا من كل صوب، ونسائم الرحمة هبت في الحنايا والقلوب. АллахӀан бу хастам, Делера салам-маршалла хуьлда вай сийдолу элчанна, пайхамарна салават дилла аша «Марша догӀийла, къинхетаме мехаш» цӀе йолчу передаче. Марха кхобучунна хезаш долчу уггаре хазачу кхайкхаршах ду сийлахь волчу АллахӀа марха шена ду алар. Цул хаза хӀун хир ду? ВаллахӀи, и хезча, паргӀатонах а, синтемах а, хазахетарх а дуза ма дузу дог. Марха, ахь кхобуш долу и марха, хьайн дегӀан лаамаш юха а тоьхна, Ӏуьйра ламазан тӀера маьркӀажа хан хиллалц АллахӀан ду. Олучо ала мега: ерриге а Ӏамал яц АллахӀан, ламаз цунна ду, хьаьж цунна ду, закат цунна ду. Дала боху: ахь ала: сан ламаз, сан Ӏибадат, сан валар-вахар дерриге а Ӏаламийн Дела волчу АллахӀан ду. Валар, вахар цунна хилча, марха шен ду аьлла хӀунда къастийна Дала? ХӀунда аьлча хьуна дагадаийта, хӀокху мархийн батто АллахӀан дукха дезаш долу дерриге а Ӏибадаташ чулоцуш хилар. Собар, шукур дар, буьйсанаш денъяр. Цул совнах хьан багара хьажа, хьан багара хийцалуш йолу хьажа, и марха АллахӀан хиларна, цунна гергахь цӀена а, хаза а ю мисканел. АллахӀу акбар! Амма цхьаболчу нехан марха кхобучу хенахь лелар хийцало. Цхьа хӀума дан лиъча, я цхьаъ ала луучу хенахь цо олу: «Сан марха дацахьара». Сан ваша, хьайн марха хилар тхуна хаийта гӀерташ ву хьо. Ахь и марха тхуна кхобуш ма дац, иштта хӀунда олу ахь? Бакъ ду, хьуна цхьаъ луьйш Ӏиттарш еш валахь, цуьнга ала мегар ду: «Сан марха ду, Ӏад Ӏе». Амма хьан даг чохь АллахӀан дуьхьа кхобуш ду ас хӀара аьлла нийят хила деза. Амма ткъа марха сан ду бохучу дашо, валлахӀи, лазар дай ма до. Мацалла а, хьагалла а, хало а хьоьга кхаьчча, ла атта хуьлу. Марха АллахӀан ду. Вайх цхьаболчара доьзална напха латторхьама чӀогӀа къахьоьгу, цо олу: «Керта ков ду сан дӀанисдан дезаш, чоь юьззина доьзал бу сан, цундела ву со хӀара хало ловш къахьоьгуш». Ткъа хӀун аьлла хета хьуна? Хьоьга хало я лазар кхачахь ахь аьлча: «Баккъалла АллахӀан дуьхьа ду хӀара». ХӀун хир ду оцу Ӏибадател хаза а, деза а ахь цӀеначу даггара АллахӀан дуьхьа деш долу? Иштта цхьаберш го хьуна къайлабуьйлуш. Ткъа мила ву юучунна а, молчунна а хьуна терго еш тӀехьоьжуш? Цхьа а вуй? Вац, АллахӀ воцург. Цундела кегий бераш цхьаьна шайна марха кхабар тӀехь доццушехь, Делах кхерарна дега-ненера пурба доьхуш хуьлу, марха даста мегий ша бохуш. Ма ша АллахӀ, ма хаза терго ю иза. Мел хаза ду хьо даггара Делан дуьхьа Ӏамал еш хилар. Ахь ала, хьайга хало кӀадвалар кхаьчча, со АллахӀан дуьхьа марха кхобуш ву. Ткъа цо боху хьуна: «Марха суна ду, ас лур ю цунна дуьхьал ял». АллахӀу акбар! Луш дерг луш волчуьнга хьаьжжина ду. Масалан, халкъ юккъера цхьана хьаькамо вайх цхьаьнга аьлча: «Хьуна совгӀат ас дийр ду. Кхечарна совгӀаташ шена луучо лур ду, царна ас хӀумма а лур яц, амма хьуна сайгара къаьсттина цхьа совгӀат дийр ду ас». Ма дозалла дийр дара ахь нахана хьалха оцу хьаькамо хьо къаставарна. Ткъа АллахӀа хӀара мархийн бутт хьа а къастийна, хьо билгалваьккхина, хӀай марха кхобуш верг, цунна дуьхьал хьуна ялсамане яларца. Тхуна-м ца хаьара цунна дуьхьал ялсамане лур юй. Марха суна ду, ас бийр бу цунна дуьхьал бекхам, боху Дала, ткъа марха иза собаре хилар ма ду, ткъа собарна дуьхьал барам боцуш ял ю. Баккъалла АллахӀа дӀалур ю собаре болчеран ял, хьесап доцуш, боху Дала. АллахӀа Ӏалашдойла шу.